matur nuwun ibu-ibu yang luar biasa. Bisa kembali lagi. Batiku. Apa? Iki reso ngadeg tak bokong sayang. Kesempatan. Matur nuwun Ibu, terima kasih nggih. Besok tonton bareng-bareng ya keseruan kita. Boleh. Oke, Sami-sami Pak matur Tejo. nuwun, Ijing. Yuk sambil baca request ya. Oke, banyak sekali request nih harus dipenuhi karena ini dari panitia juga. Oke. Dari Pak Bondan minta lagu Bandul Kunci. Oh, nggih. Bandul Kunci buat semua panitia. Nggih. Selamat dan sukses. Betul. Kamu bawa yang atas dibuka. Oke. Ojo isine ulo, ora. Iya. Gantian. Sakit? Iya. Bapak Riz Kumis. Gantian itu. Bu, saya mau baca dulu malah suruh moto. Sini. Gandeng Gini, iki. tak wacane Mas. Ini. Ini, lopotoke Bu, lopotoke. Bilang dari tadi ngapain Lah, gitu iya, bocor iya. rampung musuhan. Dari Ya acara opo to jan? ampun aku ya bingung je Mas ki lho. Heeh lho. Wah, elak tenan. Nggih. 1 2 6. Pun. Nggih, pun lega nggih. Makasih. Yuk lanjutkan Yes. bacanya. Oke, sama-sama. Makasih. Maling handphone. Maling sapa? Wong sing duwe ora golek kok. Iki apa? Loh, Ibu kenapa ke sini? Oh, cinta sama saya. Weh. Kuwi golek handphone ya, Lin. Ya. Mbok aja diteruske ta? Oh, oke, siap. Aja diteruske gawean lawas to Dik Bang. Alah setara yo ning kowe kok. Iya nih. Bapak Riz Kumis. Riz Kumis nyuwun lagu Gelang Kalung buat warga dusun apa iki Mas? Trenggono. Trenggono. Semoga Sehat sehat selalu. selalu, amin. Nggih, buka itu Mas. harus dipenuhi sekarang karena setelah kundur. Nah, Nggih. terima kasih. Penyanyi telu aja medhok kabeh nek Nggih. gelang kalung bareng-bareng. Oh, nggih Bu, ngapunten Bu. Nggih, beres pokoknya niki nggih kenang-kenangan nggih Bu nggih. Matur nuwun nggih kenang-kenangan. Wis. Setor nang kontrak. Request kelangan lungset Yaya Wijaya Bekasi. Oke, terima kasih. Iki Wadah. Mas, konone. Wah, Snack Mbak dan Yayan. catering Dewa Wih, Dewi. wadahe. Wadahe mbok Wadah ya tak kocok. wacake Mas. Sudah ya, yuk kita ke gelang kalung dulu. Cekat koncone ceket ponakane gelis adine cepet. Ada trio pendopo Kang Tejo. Pak Riz Kumis kula caos nggih gaya seraginan wonten gelang kalung bersama 3 penyanyi sekaligus. Monggo masuk Pak Eko. Wasik.
Zulza. Wae goyang. Ya goyang ya. Ayo Jo, goyang Jo. Ayo Jo, goyang Jo. Ayo Jo, goyang Jo. Ayo Jo, goyang Jo. Apa sih